Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th mi bi kɔn ruac liŋ kɛ kui̱ mëë ci tuɔɔk kɛ cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ tin cual kɛ naath. Kä naath tëkdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tëk mi gɔaa. Kɛ ni̱n ɛ ti ti kual lat ɣöö ci ŋuan cikɛ rɔ la̱a̱t kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk, mi cɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk, ca jɛ go̱r kɛ ɣöö tuɔɔk ba jɛ pal ruëëc. Ɛn cäŋ mɔ la jɛ tiɛt kɛ ba ŋa̱c ɣöö jɛn cäŋ ëëdan ni ci riɛk kɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ci riɛk ram kɛl. Riɛk Nuɛri diaal. Ci nɛy ti ŋuan kɛn ci yic kɛn cikɛ bath. Ɛ cäŋ bakɛ pa̱r ruëëc bä ɛn walɛ kɛ ta̱a̱ ci tuɔɔkɛ. Duŋni ɣöö dee yiëë tëë kɔn tëë ci tuɔɔk ɛn ɣöö ci jiɛɛn. Dee kɛ tim kɛnɛ yiëë tëë kɔn diaal tëë ci rɔ bar. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ bath ciekɛ ni tin kɔn dee yiëëkiɛn tɛth niɛn. Tëëkɛ naath ti kɛn ɛ bɛc kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ti kɛ rɛy naath. Kä ci kɛn dee lua̱ŋ kɛ mi päl kɛn ruëëc. A cäŋ dee kɛ naath tëë kɔn dee la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kɛ päl ikä. Kɛ ɣöö mi cikɛ rɔ luɔc piny nyɔk, ci kɛn dee lua̱ŋ kɛ mi ku kɛn ɛ pa̱r ruëëc. Duŋni ɣöö dee kɛn kɛ päl ikä. Kɛ ɣöö ci kɛn mi ci mëë ci kɛn ɛ la̱t ci kɛn dee ŋuɔ̱t kɛ mi lät kɛn ɛ. Dee kɛn ɛ go̱o̱r dee kɛn ɛ päl ci kɛn dee wä kɛ mi lät kɛn ɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc mi ci tuɔɔk ɛ cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛn cäŋ ɛ walɛ ɛ cäŋ ti̱mä. Kɛ ɣöö ba nɛy diaal tëë ci yiëëkiɛn tëë ci tɛth niɛn. Kɛ cäŋ ëëdan ala cäŋ ɛ walɛ kä cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 lo̱o̱ run. Ɣöö ba kä tim ɛ kɛl mi di̱i̱t. Cɛ lun ɣöö ji̱n ci kac raar mi tim ɛ kɛ kiɛ bɛ mi jiäk bi la̱t. Luɔt kɛ ni ɣöö ɛn nɛmɛ ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. Ɛ nyɔk. Mi ca jɛ lar te pal jɛ ruëëc jɛn ɣöö dee raar diɛn derɛ mi jiäk derɛ wä tok run. Duŋni ɣöö la duɔrɔ tiɛmkɛ kɛ ɣöö ca bi nyɔk ɛ lɛ lät ɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi naath bikɛ cu cieŋ ɛ lɔr. Ɛn cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 cikɛ naath kärɔ̱ cikɛ jiɛɛn kɛ nɛy ti ŋuan. Ɛ rɛy wec South Sudan. Mi luni ɣöö kɛnɛ diaal cäŋ ɛmɔ cɛ bɛc ba. Duŋni ɣöö bɛc dee kulɛ te lo̱ŋ kä Nuäär kɛ ciaŋ ëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Mi ba jɛ ben pa̱r wec ɛ walɛ dee pali ɣöö ca mi jiääk ca bi la̱t lät. Duŋni ɣöö dee cäŋ mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔkä jɛ dee jɛ yi̱k go̱rɛ ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ ɛ kɛn kuɛɛn kiɛ muaŋ kiɛ history ni tin la kulɛ wi̱i̱ a gɔ̱a̱r kɛ rɛy buɔ̱ŋni ɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ce̱tkɛ muɔ̱ɔ̱n täämɛ ca jɛ cu pa̱r wec ci yiey nɛn tëë kɔn tëë ci tɛth niɛn cɛ cua baŋ. Kä mi tɛth yiey raan niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Mi cia duerɛ nɔmɔ ca jɛ a pal kɛ ruëëc. Mi ɛ duerɛ thilɛ ram mi dee ruac thi̱n duŋni ɣöö nɛy diaal gaat dɔŋ mɛn. Tëë ci yiëëkiɛn bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn ɛ cia dueriɛn. Derɛ tëë di cakɛ tim. Ɛ riɛk ɛmɔ ɛ riɛk kɛl mi la duŋ Nuääri diaal mi go̱o̱r ɣöö ba jɛ yi̱k tim runi diaal. Tiɛm jɛ ci ɣöö to ba mi jiäk la̱t. Nyuɔth ɛn jɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Mi mɔ ca bi nyɔk ɛ lɛ lät nyɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛmɛ dee rɔ kɛ nɛy diaal ɛ kɔn tin tiɛm kɛ cäŋ walɛ ɣöö to ɛ cäŋ mi col mi ca̱r kä Nuɛɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 kɛ kɛ run diaal tëë kɔn cu mɛn tämɛ. Ci tëk Nuɛɛri kɛɛliw cɛ bɛc, ci tëk ram kɛl. Cɛ gua̱th diaal cɛ kɛ nyuat, cɛ gua̱th diaal cɛ kɛ bat. Thilɛ gua̱a̱th mi kɛn ɛ kɛn Nuäär kɛn ɛ cuc thi̱n. Mɛni walɛ ŋot Nuäär cucɛ. Kɛ ɣöö ci di̱tkiɛn kɛnɛ kua̱rkiɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ jakä ɣöö bikɛ cieŋ ɛ lɔr. Ci nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn mɛŋni yio̱w. Bi luni ɣöö mëë li̱w kɛ naath, li̱w naath kɛ kui̱ Nuäärɛ. Kɛ ɣöö lar jɛ ɣöö to kuäär ɛmɔ ɛ kuäär Nuäärɛ. Ji̱n cäŋ ti wec dɔ̱diɛn ɛ ci do̱ru ciɛ gɛr kɛ ji̱n Nuäär. Bɛ ŋot bä ca ji̱ ben ŋi̱i̱c ɛ nɛy ti kɔn tin lo̱k kɛ Nuäär. Bi ni ɣöö ji̱n bi ŋa̱c ɣöö ji̱n ci ɣöö Nuäär cɛ bi min jiɛɛn puɔ̱nydu. Cuŋni kɛl kɛ Nuääri. Canɛ guic ni duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee Nuäär derɛ luar kɛ jɛ. Ci ɣöö to̱ bi na nyieny kä ci ɣöö bi na wä ko̱r kɛ ɣöö ko̱r jiäkä jɛn mi bath yiey ti ŋuan kɛ jɛ. Go̱r ni ɣöö to̱ nɛy diaal bikɛ cuɔ̱ŋ ɔ lɔr, bikɛ cuɔ̱ŋ ɔ bum, bikɛ rɔ nhɔk kamnikiɛn. Dee ni ji̱ guic ɛn tämɛ Nuäär lo̱k kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Kä ɛŋu nöŋ nɔmɔ? Ɛ thil matkä, ɛ thil nhökä. Ɣöö ci naath ci kɛn jäl kɛ lɔc kɛl. Mi jäl Nuäär kɛ lɔc kɛl, thilɛ mi dee rɔɔdɛ lɛ nyɔk, kä thilɛ mi dee tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä. Mi tiɛm walɛ kä tiɛm ŋuɛn jɛ ɣöö to̱ ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ ɣɔ̱ɔ̱dɛ la̱a̱t kä ci rɔɔdɛ nyɔk nyɔk rɛy wec kä Nuääri diaal. Canɛ tiɛm kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Palnɛ kɛ kä duŋni ɣöö a kɔn ci cäŋ mi cäŋ ɛmɛ pär wec. Bia tek mal.